Сийлахь волу Дала кхидӀа хьадуьйцу Муса-пайхамарах, цуьнан къомах а лаьцна. Ша иштта дош деллера Мусана, и ша волче дӀакхайкхина 30 дийнахь цуьнца хабар дуьйцуш Ӏа. Юха ша цу 30 буьйсанна тӀе кхин 10 буьйса а тоьхна, уьш ша 40 буьйса юьзира. Ша воьдучу хенахь шен Дела волче къамел дан цу лома тӀе Мусас шен меттана ХӀарон витинера. Ша воьдуш ву къамел дан АллахӀе, ахьа ша схьаваллалц хӀокху къоман дола де, кхана Ӏуналла де, тӀаккха хӀорш ларбе, ширках, керстаналлах дуьххьара. Ширках, керстаналлах дуьххьара ларбе, и мага а ма де кхарна. Ширкан, керстаналлан тӀедоьдуш долу муьлхха некъаш уьш дӀахедаде. И ма магаделахь, хьехар делахь, терго елахь, тидам белахь, дола делахь аьлла дӀавахара иза. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна хьо цхьамма воьдуш валахь, хьайн меттана цхьаъ вита йиш йолуш хилар а, ахь вуьтучу хенахь уггар диканиг вита везаш хилар а. Цо дӀа хӀун гойту, и ахь витинчунна муьтӀахь хила безаш хилар бухахь берш, хьуна муьтӀахь хиларх терра, хьо схьаваллалц. Дукхахберш царах бан ма бацара ийман диллина боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, дукхахберш ца хуьлу ийман диллина. Дукхахберш ца хуьлу ва ма везара Дела цхьаъ веш. Дукхахберш хуьлу мушрик нах, керста нах. Цу кепара ийман диллина болчу нахана юкъахь ца хуьлу ша верг ийман диллина, хила ма везара. Дукха муртад нах хуьлу царна юкъахь, мунафикъ нах хуьлу царна юкъахь. Иштта кхидӀа. ТӀаккха Муса иштта цу кепара шен вешина хьехар а дина, хьо ша вуьту хьуна шен меттина, шен къоме хьажалахь, цу кепара АллахӀан хьукмаш дарий, уьш лардайталахь цаьрга, шайн хьукмаш цаьрга ма леладайталахь. Цхьа зуламхо вагӀахь, шен цхьа хьукам дохьуш Делан хьукман дуьхьала, и сацавелахь. Цунна неӀ ма лолахь, боху цо. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, шен Дала йиллина йолу хенан тӀекхаьчча, وكلمه ربه, Дала цуьнца къамел дича, шаьшшинна дан дезаш долу къамел дича, Дала Мусага, Мусас Деле а шен хаттарш луш, шен омраш схьа а оьцуш, قال رب أرني أنظر إليك. Мусана тоам ца хилла шен Делаца ша къамел дар. ХӀунда аьлча, масала, хӀинца нийса дац, АллахӀ Дала гечдойла дойла вайн. Ахьа хӀинца зӀен чохь таханлерчу дийнахь вай хабар дуьйцу, хьайн дукха везачу цуьнца. Амма ахьа олу цуьнга волахь, я и волчу воьду хьо, и виъча хаза хета хьуна. Хабар дийцар хаза хета хьуна, самукъадолу хьуна, амма тоам ца хуьлу. Хьуна ган лаьа, цуьнца Ӏан лаьа хьуна. Дуккха а Ӏан лаьа хьуна, хьайна дукха веза дела. Шен капера иштта хьал ду Мусагахь дерг. Амма АллахӀна ша долу хӀума уллехь ду, وهو أقرب إليه من حبل الوريد. Ша уллехь ма ву шуна, боху Дала, даган шен пхалла а. Амма хьо АллахӀна уллехь ву вац, и кхин хӀума ду. Мусана, Ӏалайхиссалам, ша шен Делаца къамел дича, тоъ ца тоьъна, цо боху цуьнга: رب أرني أنظر إليك. Хилийтахьа ша хьоьга тӀехьожуш, аьлча, хьо гайтахьа шена, боху цо цуьнга. Хабар дийцар хаза хӀума ду, амма кхачаме дац цунна иза. Дала боху цуьнга: дуьнен чохь цкъа а гур вац хьуна ша. ХӀунда аьлча адаман бӀаьрса дац кхачам болуш АллахӀга дуьнен чохь, аьлча ницкъ болуш. Масала, амма АллахӀ гур ву эхарт дийнахь. Эхарт дийнахь ийман диллина болчу нехан хир ю яххьаш шурура кӀай хаза, нуьре, амма керстанехан яххьаш хир ю Ӏаьржа. Дала хӀокхахь боху: وجوه يومئذ ناضرة. Церан яххьаш ийман диллина болчу нехан хир ю эхарт дийнахь къегина хаза. إلى ربها ناظرة. Церан яххьаш хир ю йирзина хьоьжуш шайн Деле. Аьлча эхарт дийнахь Дела гур волуш ву. Керстанахьан Дала ша гойтур вац. АллахӀ гича-м уьш ша доккхачу ниӀматехь хир бара. ХӀунда? Ялсаманчохь уггар доккха ниӀмат муьлхарг ду? АллахӀ гар ду. Уггар доккха ниӀмат АллахӀ гар ду. АллахӀа эр ду эхарт дийнахь, ялсаманехь: Хьа а кхайкхина: «Шуна кхин хӀумма а деза, кхин хӀумма а оьший?» – аьлла. Цара эр ду: «ХӀай тхан Дела, ахь тхо ялсамани чу а ца дахийта, тхо жоьжахатех кӀелхьара а ца деха, тхуна геч а ца дина ахь. ХӀара ялсамани йиш ю юха, кхин хӀун дика хир дара тхуна?» – аьлча. Дала эр ду цигахь: «أحل لكم رحمتي», ша хьанал бо шуна шен къинхетам. «ولا أغضب عليكم أبدا», цкъа а ша шуна оьгӀазгӀур вац. ТӀаккха Дала цигахь пардо шений, царний юкъахь долу дӀа а даьккхина, ша гойтур ву. Меттахь ялсаманехь оццул хаза болу и нах, хьалха уьш хаза ца хилла аьлла хетар ду, хӀинца царна тӀекхетачул хазалла. И АллахӀан нур, и серло шайна тӀекхетта, инзаре чӀогӀа хазалур бу и нах. Хьалха хьаьжча, чӀогӀа ирча хилла а хуьлуш санна. Меттахь гуттар а доккха ниӀмат. Аьлча хетар ду царна тхолгахь цхьа ниӀмат ца хилла, хӀинца хӀара дерг хьаьжча. ХӀокхуьнга хьаьжча, дори хӀумма доцун долуш, оццул чӀогӀа. АллахӀе хьажар доккха ниӀмат, ша ниӀмат ду. Амма «إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون», и керста нах эхарт дийнахь хир бу шех дӀабихкина, ша царна ца гойтуш. «إلى ربها ناظرة», амма ийман диллина болу нах хир бу шайн Деле хьоьжуш. Иза эхарт дийнахь ялсамани чохь ду. Амма дуьнен чохь боху Дала Мусага, Ӏалайхиссалам: «لن تراني», цкъа а гур вац хьуна ша дуьнен чохь, хӀунда аьлча хьо дуьнен чохь ницкъ болуш вац шега. Делахь а, «ولكن انظر إلى الجبل», делахь хьо хьажа цу ломан тӀе, и лам онда хӀума ю иза. Ломе ша лалой хьажа шен нур. Юханехьа АллахӀ хьаьжча цу ломан тӀе, и лам атабелла дӀабахар бо. Даккан дакка аьлла, эхарт де дуьйцучу хенахь, лаьмнаш дуьйцуш хезний шуна, и лаьмнаш, онда и лаьмнаш, цу хилла, чим хилла, атаделла дӀадевр долуш ду уьш, лаьттина меттиг боцуш, дӀашаллур долуш ду уьш. Иштта АллахӀан и нур шена тӀекхаьчча, и лам оццул онда болу, ла ца делла, ницкъ ца хилла шегахь и ла, атабелла дӀабелира боху. Цу кепара Муса кхетта, ша шен Деле кху дуьнен чохь хьажалур волций, хӀунда аьлча иза адам ду, ткъа адамийн бӀаьрса массеран цхьатерра ду, хьажалур доцуш АллахӀе кху дуьнен чохь. Меттахь Муса охьаваьжна, АллахӀах кхеравелла хастам беш. «فلما أفاق», юханехьа ваьшта виъча ша, «قال سبحانك تبت إليك». ЦӀена ву хьо, хӀай АллахӀ, хьайна мел тӀе кхоьллина долчу хӀуманах. И «Субхьана» бохург хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀан тӀе даиман кхуллуш цӀе ю. АллахӀан тӀе кхуллуш йолу цӀерашах хӀун ю хьуна аьлча, вай и даиман дуьйцур ду, вай ницкъ ма-ббу, вайна чохь са мел ду, иншааллахӀ. АллахӀан тӀе кхуллуш йолу цӀерашах цӀе хӀун ю хьуна аьлча, АллахӀ воцчунна кхечуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар, дуй баар, АллахӀ воцучу кхечунна хьукам леладар, харжамашка вахар, кхеле вахар, и шадерриге АллахӀ Делора АллахӀан тӀе цӀе кхоллар ду. АллахӀ даийтан хьукам ду, АллахӀ даийтан шарӀ ду, АллахӀ даийтан ахкамаш ду, шега деха, шега кхайкха, шена тӀетовжа, шен хьукам аьлла. Нагахь санна уьш дохош валахь, иза АллахӀан тӀе цӀе кхуллуш ву. И тӀагӀутан балха вахар АллахӀан тӀе цӀе кхоллар ду. Керстанан балха вахар АллахӀан тӀе цӀе кхоллар ду. ХӀунда? И керста наха лелош дерг шаьш юкъадаьккхина хьукам ду. Ткъа и лардар, цунна балха вахар, царна гӀо деш верг ву хьо. Аьлча АллахӀан тӀе цӀе кхоьллина болчу нахана гӀо дар АллахӀан тӀе цӀе кхоллар ду. Шена тӀе цӀе кхоьллира цара, шен доьзалхо ву аьлла, ткъа шен вац доьзалхо боху Дала. Ӏийса Делан кӀант ву бохуш, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цо Далла тӀе цӀе кхоьллина. И Далла тӀе цӀе кхоьллина волу стагана балха вахар, цунна гӀо дар, цо юкъадаьккхина долу хьукаме вахар, и шадерриге хӀун ду? Далла тӀе цӀе кхоллар ду, Далла тӀе цӀе кхоьллинчунна гӀо дар ду. ВалӀиязу биллахӀ. Мусас боху: «سبحانك», ша цӀана ву хьо, аьлла, шен Делегара гечдар даьхна цо. Доцца аьлча, пайхамарийн гӀиллакх ду шайгара цхьаъ даьлча сиха гечдар доьхуш. Шайгара цхьаъ даьлча сиха гечдар доьхуш. Цундела Мусас боху, Ӏалайхиссалам, кхо динарг кхийча къа ду аьлла хӀума а дац, Делахь а хила йиш йоцуш долу хӀума даьхна цо. Дуьнен чохь хила йиш йоцуш долу хӀума. И хӀун ду? АллахӀ дуьнен чохь гур вац. Ялсаманехь гур ву. Дала муха боху кхечанхьа, шена тӀе цхьаьллиг цхьана бӀаьрса тӀе ца кхочуш, амма шениг массарна тӀе кхочуш. Аьлча дуьнен чохь цхьаьллиг цхьанна АллахӀ гур вац, бӀаьрса тӀе ца кхочучун цуьнан. Амма АллахӀана ша верриге ша долу хӀума го. Мусаца къамел дира АллахӀа къамел дарехь. Аьлча АллахӀ Дала Мусаца санна къамел дина дац кхечу пайхамаршца. Цхьаболчара маликаш дахкийтина вукхунна гӀайнаш гуш иштта. Амма нийса къамел Мусаца бен, валлахӀу аӀлам, дина дац. Ша цу кепара цу аннаш тӀе, Муса-пайхамаре делла долу аннаш тӀе, уьш Таврат ду. Цу Тавратан тӀе ша яздинера боху Дала массо а хӀума: хьанал дерг, хьарам дерг, муха лела беза, Ӏан беза, ялор, йитар, тӀаккха дуьне, эхарт, ялсамани, жоьжахати, массо а хӀумаш яздина-кх цу тӀе. Доцца аьлча, и нах муха баха беза. «وتفصيلا لكل شيء», иштта массо а хӀума билгалдоккхуш, тафсир деш, хӀара иштта ду шуна, хӀара хьанал, хӀара хьарам, хӀара де, хӀара ма де аьлла. «فخذها بقوة». ЧӀогӀа схьалацалахь иза. Аьлча чӀогӀа схьалацар хӀун ду? Цо бохург делахь, цхьа а хӀума дӀа а ца тетташ, эшам а ца беш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь Къуръан иза Ӏамадарх пайда бац, дешарх пайда бац, чохь латтадарх пайда бац. Иза Къуръано бохург дан дезаш ду. Дала муха боху: «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين». И ду и жайна, боху Дала, Къуръан. Шена чохь цхьа а шеко йоцуш, ша нийса хилар тӀехь. Нийсо ю иза ийман диллина болчу нахана. Цо хӀун гойту? Нагахь санна Къуръанца а доцуш, кхечу хӀуманца далахь, нийсо ца хилар. Цо хӀун гойту тӀаккха? Къуръанца а доцуш, кхечу хьукматца хаьржина волу паччахь нийса вац, иза тӀагӀут ву. Къуръанца а доцуш, кхечу хьукматца дина долу хьукам нийса дац, иза тӀагӀут ду. Иштта кхидӀа а, аьлча муьлхха тӀеӀотталуш долу муьлхха хӀума хила дезаш хилар Къуръанца. «هدى للمتقين» ма боху иза Дала, нийсо ю иза кхоьруш болчарна. Цо хӀун гойту? Къуръанций динарг бен нийса а дац, йинарг бен нийсо яц. Нийсо Къуръанций бен хуьлуш яц. Схьаэцалаш и Къуръан гуттар а хазачу кепехь. Цо хӀун гойту аьлча, бусалба нехан бахар, Ӏар, ша долу хӀума хила дезаш ду Къуръанаца дустуш, пачхьалкх кхоллар, паччахь хьахаржар, юкъ хӀуттуш долу массо а хӀуманаш Къуръанций, суннатций бен хила йиш йолуш дац церан. И дӀахӀоттош бен къахьоьгуш хила безаш бац уьш. Цундела, амма нехан хаттарш кхоллало, кхин дан хӀума ца хилча, керстанийн кхело ваха мегий тӀаккха, кхин дан хӀума дацахь. Дан хӀума дацахь, шу эзаршкахь ду, шайн латта а нисде, шайн латта дӀахӀоттаде, шайн пачхьалкх дӀахӀоттаде, шайн байракх дӀахӀоттаде, шайн шарӀ дӀахӀоттаде. Тхан дан хӀума дац бохуш, 30 000 догахь Ӏаш ду шу, тхан дан хӀума дац бохуш, 30 000 догахь Ӏаш ду шу, тхан дан хӀума дац бохуш, 30 000 догахь Ӏаш ду шу. Шу дан хӀума хир дац дера, шу хӀумма дан гӀерташ ца хилча. Шайн Дала хьарам йина йолу и кхел маго ца гӀерташ, Дала шайна тӀедиллина долу и Къуръан дуй дӀадахьа. И дӀахьо, шаьш тӀелаьцна долу, шайна Дала хьарам дина долу тӀагӀуте ваха маго ца гӀерташ, Дала шайна дӀахӀотто тӀедиллина долу, важиб дина долу шен шарӀ дуй и дӀахӀоттаде. Делла, дисна, юуш, ца юуш, мацал кхелхина шайн дин дӀахӀоттаде, шайн шарӀ дӀахӀоттаде. Ма гӀерта шайна ца магийнарг магада, тхан дан хӀума дац бохуш. Цигахь тӀаьхьара цхьа аят ма ду: «أين ما كنتم», аьлча маликаш, цу нехан синош хьаоьцучу хенахь, «قالوا كنا مستضعفين في الأرض» ма боху. Тхо гӀийладала латтана тӀехь. ТӀаккха Дала боху: «ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها». АллахӀан латта шуьйра дац шу цу тӀехь хӀижрат дина дӀадаха. Цо хӀун гойту? ХӀижрат де дан дезахь, дӀагӀо, шайн шарӀ вовшах кхета, хӀай бусалба нах, шайн дин дӀахӀоттаде, шайн байракх дӀахӀоттаде, шайн шарӀ дӀахӀоттаде, тӀаккха дӀабер бу шу и бала. Керстанаха дала дезаш долу кехатан бала дӀабер бу шу. ТӀаккха лаца езаш йолу хӀусаман бала дӀабер бу шу. Ша болу бала дӀабер бу шу. Цундела шуна кехат ца лой керстанаха? Ца ло. Кхеле даха дезаш хуьлий шу? Хуьлу. Шайн пачхьалкх кхолла. Хир дац тӀаккха, шуьгара йоьхур ю шуна. Шу цхьаъ хилахь, Дала шуна гӀо дийр ду шуна. Ца хилахь, лелар ду, иштта, хӀара ца лой, и ца лой, тӀаккха и магадай, важа магадай бохуш. Тхо икрахьехь дай бохуш.